Шупашкарта Релаф Экспо форум уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре 2012-мӗш ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Вӑл электрохатӗр туса кӑларакан тӗрлӗ хула предприятийӗсене пӗрлештерет. Виҫӗ куна пыракан форумра наукӑпа практика конференцийӗ, курав, чемпионат, канашлу йӗркелеҫҫӗ. Электротехника предприятийӗсене, энергетикӑри киберхӑрушлӑхӗн центрне тата ытти вырӑна ҫитсе килеҫҫӗ. «Релаф Экспо» форума регионта пӗр ҫул черетлесе йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла, юлашкинчен вӑл 2021-мӗш ҫулта иртнӗччӗ. Йӑлана пӑсмасӑр ятарлӑ курав тӗрлӗ пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе тата реле хӳтӗлевӗпе автоматизаци тытӑмӗн юлашки ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Унта пысӑк калӑпӑшлӑ вӑй электрооборудованине те, хатӗрӗсене те сӑнама май пур. Шӑпах ҫак курав электроэнерги парса тӑракан тытӑмра ҫӗнӗ партнерсемпе хутшӑнусем йӗркелеме пулӑшать. Шупашкарта «Релаф Экспо» куравне ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах пирӗн республикӑн тӗп хули реле хӳтӗлевӗпе автоматика центрӗ шутланать тесен те йӑнӑш мар. Кунта ҫак тытӑм валли тӗрлӗ оборудовани туса кӑларакан производствӑсем вырнаҫнӑ. Профиль специалисчӗсене хатӗрлессипе те регион малтисен ретӗнче. Малашне ку енӗпе тата та тӗллевлӗн ӗҫлеме форумра ҫирӗплетнӗ документ пулӑшӗ. Виҫӗ енлӗ килӗшӗве Чӑваш Республикин промышленноҫ тата энергетика министерстви, Чӑваш патшалӑх университечӗ тата Энерджинет центрӗн ертӳҫисем алӑ пусрӗҫ. Раҫҫейри электроэнергетика тытӑмӗн реле хӳтӗлевӗ пленарлӑ ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Федерацийӗн энергетика министрӗн ҫумӗ Эдуард Шереметьев уҫрӗҫ. Вӗсем энергетика тытӑмӗн умне тухса тӑракан ҫивӗч ыйтусене палӑртрӗҫ. Ҫакӑн пек форума кашни ҫул ирттерсессӗн вӑл халӑха валли усӑллӑ пулать. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек йышӑну ман шутпа паян эпир ҫирӗплетрӗмӗр тесессӗн те юрать. Пирӗн технологи суверенитетне ҫӗнсе илес тесессӗн, паллах, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ шухӑшсене тӗрлӗ енлӗ сӳтсе явса вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пымалла. «Релаф Экспо» форумӑн юлашки кунӗнче Шупашкарти электротехника предприятийӗсем, инженери кадрӗсем хатӗрлекен вӗренӳ заведенийӗсемпе лабораторисем тӑрӑх экскурсисем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков, Бахтияр Велеев.